Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan secara resmi membuka gelaran berbagai macam lukisan nang digelar untuk memeriahkan Karasminan Banua Seribu Sungai di Taman Budaya Kalimantan Selatan. Dalam pameran seni rupa ini jua ditampilkan berbagai ragam topeng wan seni lukis dari beberapa urang pelukis. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Yusuf Effendi secara resmi membuka gelaran berbagai macam lukisan nang digelar untuk memeriahkan Karasminan Benua Seribu Sungai di Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Jumat 15 Agustus 2019. Ya, ya. Yes. Ya, ya. Oh, anu, video aja, video aja, mati aja. Dalam pameran seni rupa ini juga ditampilkan berbagai ragam topeng wan seni lukis dari beberapa urang pelukis. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Yusuf Effendi wayah ditakuni Prima TV menyatakan, kegiatan ini merupakan salah satu rangkaian kegiatan untuk memeriahkan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-69 wan HUT Republik Indonesia ke-74. Momentum ini, ujar Muhammad Yusuf Effendi, bisa menjadi pembelajaran bagi bubuhan pelajar terutama dalam seni lukis wan seni rupa. Bahwa momentum ini di samping menjadi wahana atau sarana bagi seniman kita untuk menyalurkan apa, hasil karyanya. Yang kedua, yang ketiga juga ini menjadi ajang tempat hiburan bagi masyarakat kita. Nah, sehingga utamanya bagi pelajar barangkali melalui momentum ini dapat menjadi sarana untuk proses pembelajaran. Nah, utamanya dalam misalnya seni lukis dan seni rupa. Nah, jadi sehingga proses belajar itu bukan hanya di sekolah tetapi juga bisa melalui momentum atau acara. Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan Suharyanti menyatakan, bila suguhan yang ditampilkan di malam kacilangan ini berbeda terutama di pameran seni rupa wan di bagian instalasi, yaitu dengan tematik topeng. Ya, tahun ini memang kita sengaja merupakan apa namanya bentuk yang jelas perubahan ya, kita berusaha setiap tahun kan ada perubahan, dalam artian perubahan itu perubahan yang berkembang. Jadi tahun ini memang kita agak sedikit menspesifikan dengan tema topeng di apa nih, di pameran seni rupa dan di bagian instalasi. Jadi kita berharap kegiatan karasminan maupun pameran seni rupa ini adalah bagian dari satu kesatuan. Dengan makanya kita mengambil dengan kacilangan tadi bermacam-macam, tapi tetap dengan satu konteks topeng. Dan hal ini kita juga ada tambahan kayak Bazar Expo untuk meramikan acara selama 4 malam. Daniel Sukamtoli, salah seorang pelukis, mengaku senang bisa turut serta memeriahkan karasminan ini. Pelukis yang sudah melalang benua ini pun menyatakan, bila di kesempatan ini ada tiga lukisannya yang ikut dipamerkan. Sampaikan maksudnya biar ya, anak-anak harus melestarikan kebudayaan zaman, maksudnya permainan anak-anak jangan terpengaruh oleh permainan online, online game gitu. Berapa lama menyelesaikannya? Sekitar 3 mingguan. 3 minggu.